qui ce l'ho ciao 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 fai ciao all'amiche blogger fai ciao dici ciao Anel ciao zia Anel ma porca Miseria ma fai il bravo fa il bravo fai il bravo fai momo mio tu sei un attore amore un attore bellissimo In posa, in posa per la mamma, fai ciao, di Anel, di Anel, ciao, ciao, come stanno i tuoi amici? Guarda se è bello amore, ma se è bellissimo! Grazie a tutti!